Banduku yangu wote bale beko mdunia mzima na bale beko mwisho wa dunia, tunasema jambo yenu na Mungu wetu yarumba mbingu na dunia apate kumibarikia. Bengine isa tukunasumburia beko benye kulala, bengine njo asubuhi bala mkome natarasha wende mkaji, bengine beko na ubili, bengine beko na voyager, bengine beko deja mkaji juu dunia iko vile Mungu aliumba. Pashi comprendre dunia biko nguvu. Na paka tusome mu Biblia na njo tutayua Mungu alipenda nini, alifanya nini na anapenda sisi tufanye nini. Leo juu tunaangalia mambo mingi leo nafanyika mu dunia zaidi kwetu kuzai. Tutoka huko mateso para multiplier kila mwaka na kila mwaka. Tukiangalia mambo yanafanyika makanisa na makunja maombi, masiku ingine tunagalaka mnyumba mie mtume na bebe yangu hapa mtumishi wa Mungu, tunagalaka tukunalia aina saa juma tunatusabana chakula bana bekari na Mungu na kuna mtu akubasaidia kuwaambia mambo ya kweli. Kama mtu anashimama anaanza kuhubiri sako, par exemple kama mtu kukivu eko na hubiri anaweza sema siku ya kwanza, siku ya pili, Mungu anasema hivi, inaandikwa katika Biblia, bantu akule batamshikia. Kama mtu wa Lubumbashi na pasha anasema mambo ya Lubumbashi, kama Tanzania anasema pale mtu amevaa suruali lakini akifike Lubumbashi anasema anavala pantalon. Donc mabiswahili biko ya kuachana na mara mingi ma eglise nafasi boko nafundisha sauti ya Mungu, boko nafundisha vile bintu bantu bashiki yake. Sasa tunahubiri katika ukweli juu ya uhaki wa Mungu, hakuna mtu anashikia ukweli ni nini, uhaki ni nini. Lakini kama Lubumbashi nasema bon juu tunafundisha verite ya Mungu na justice yake, kila mtu atashikia. Donc jomole namuna she tutaanza kuhubiri Swahili ya Lubumbashi, ula na yua Lingala atageuzia bale bakushikia Lingala, ula na Chiluba atageuzia wa Chiluba, ula na Français atageuzia wa Français, ula tayua anayua Anglais, ainsi de suite. Tunajua lugha ni nini. Lugha ni ile njia au ile moyen muntu eko na utilize juu bantu bayue eko na waza nini. Par exemple, kama ndani yangu nasikia njala ya kula bukari, ni ndani yangu ndio mimi najua. Sasa watu wengine batayua jasa na mimi na njaa wanipe chakula. Ndani yangu sasa unipe kwa chakula ndani yangu, mimi nasema hakuna mtu atashikia. Nafanya ni vitoshe nje. Ni viseme mamo, nasema banduku nasikia njala, munipe kwa chakula. Sasa wale bantu nunelezea kama boni bashinwa. Pengine bataona sana batukana bachambula. Kama nasema bande kona ngai wope sanga fufu nalia bara basheke Swahili barasema tuka pengine na bachambula. Donc hii mambo Mungu alifanyaka juu ya bubaya babantu ku Babel, Tour de Babel. Ile saa ndugu yetu mweusi huyu ni Murod, mshie jina kama ni Numbi, kama ni Ntambwe, kama ni nani, tunajua ke ule ndugu yetu mweusi le chef kwa chef kule Babylon kule, akabambia abantu wote dunia mzima tufanye nyumba moja ikafika na mule mbingu. Kama ilikuwa je atuyua. Jonga sa abantu wakideside kufanya mambo mbaya itafanyika. Acha tugeuze malangi hapo. Unipeko chakula. Jote nchambula. Utanipika mie. Huko mbafu baanza bukomvi. Wewe sasa hivi anasema mshikia. Nasikilizana watu wanende. Jukule makabila ilianza. Shebo wote tu watu mtu moya kwa mtu mweusi. Jukule zaraka mzungu, zaraka shinwa, kwa kila kama naangalia bankambo yabo wote ni weusi. Jo Adam tukigeuze mkiswahili nasema bulongo bweushi.
na bale banafanga ma œuvre d'art banayasema argile na la bulongo bweushi ndio banafanga mangishi ya bien. Meshi nakula pana kama naangalia ku Zaire, kulikuwa wakati moja hivi unaenda kwa masomo, bankupatia uniforme, bankupa bilato, bankupa kaye, makaye, bankupa na bik, bankupatia vitabu. Presque kila mwezi tukaenda kwa laboratoire, wenda kutupima kama tuko na misanda, kama tuko na malaria. Kila masomo yote ilikuwa na laboratoire na librairie. Ba 5 premiers bankupatia makado. Ndio tuko. Donc ilikuwa ça tu trouves comme paradis. Donc il est ça tulikuwa vile. Hapa shi tuko mu Canada. Canada walikuwa na teso. Ile sha kwetu ba mki banaanza kuvote, banakuwa ba soda, banakuwa ba mwalimu au Canada, banakuwa bangare batumwa. Juu emancipation ya wanamke au Canada ilianza mu 83. Ile wanasemaka la révolution tranquille ba Québécois. Meshi na kula pa. Ninapenda mwanzo kunishikia polepole, moyo tunataka kusema nini. Vile tulikuwa naomba na zamani. Magharibi tuenda kumulima. Tuenda taria tomba we. Usuwe makachika tunashuka mlima. Sasa chakula hakuna. Tuenda mkuhubiri. Kwenda kumbeana matembezi. Makanisa utashika bantu wanamika. Wewe mko mtoe cha 10 hivi na hivi. Lakini utaona bantu watoma sadaka na matemoignage kila dimanche. Tom tunashimami kwa shukrani na kazi. Na rafiki yangu fulani anataka franga bwingi fulani naanza commerce. Wewe nilikuwa naona kama kitabu kiloko, nilikuwa nasha vitumbura leo na makuta mingi nafunga magazini. Wewe nilikuwa hivi kila siku mpaka matemoignage. Na tuko na bintu bile Mungu anaanza kufanya. Na tulitembea hapo na tuona mimi na yeye, tutembea ma village, ma ville, ma mikini, ma kanisa, ma kunja maombi. Tuenda kuambia abantu mambo ya Mungu. Na tunafahamiana tulikuta bantu ba mingi sana bakila namna, bakila lugha, bali tunasema washikepe tunabambia. Tukajiforce kisha finalement tunaanza kusema lugha yao. Mungu alikuwa anasaidia. Tuliona namna Mungu anatumika. Lakini leo hii tunaanza kushangaa. Mtu anakuwa sio niombe akasema, "No, napaswa mjaribu Mungu, napaswa mjaribu." Pale bisamu Kiswahili njoo Mkiswahili kama Tanzania njoo watu wabishikie bien. Kujaribu Mungu ni kusema mupime Mungu. Mfransa ni kusema mutante. Hawezi kumtante Mungu. Unaona vitu vingine sasa wale wa pastor wa apita wanasema ukweli. Bantu wakushiki. Tunalomba hivi. Leo juu mambo ya kwetu. Tunaanza kuona tuliona bakatange bona fukuza bakasanya. Mbole bakasanya wanazo kibia bengine bakatange. Tunaona Mzambe bwana fukuza wa Kongolea sasa ni bakasanya. Useni Ngala, useme Kiluba, useni Nugadi. Ni bakasanya fika sai. Ku Kongo Brazza. Beko nasema Kikongo, nasema Lingala, bale na ba Kinshasa ni banduku ni famille moya. Pika ba Kongo Kinshasa, bapika kwa uwa banengana bintu ni bafukuza uwe na mikando shikwe nayo. Tunaangalia hapa kwa Angola bantu kwetu wanaenda kufia kule Chomba, tuma ba militaire wanaenda kubasaidia. Mobutu atuma militaire wanaenda kubasaidia. Vite lingia kule kubasaidia ti leo hii bale bantu wanaanza kutubamba nitupika kwetu. Ba mingi banashirika puka wanatufanya hivi. Tuka kwetu kuna kwa pay, tukakombanisha. Tana ba mingi wanasema vile ndio ba pasteur batumisha Mungu. Sasa tulipenda leo juu tulisoma kitabu. Tunaangalia maevenement. Sasa ayafaa tuambie bantu bashisabu kile Yesu alisemaka. Na kuya namna kani kuweza kuomba. Kuma ombi ya Daniel aliomba namna kani. Asema mimi comprendre kupitia kubitabu que ile mashiku Mungu alitayarisha, asema atarudisha Israel, atairestore. Juu ile wakati Israel ilikuwa tena mdesolation kwa bantu wanakuwa ba viole kwa watoto nini, ile mateso ile tunaona kwetu ku Zaire leo. Bo ile wakati ya Daniel baranza kuiona. Balikuwa na lia. Tunashika bantu wale bashikiri mambo ya Babylon, banashikiaka tu, tunaele mambo ya Babylon.
ya Boniem. Beko naimba na bayo nasema nini? Sasa sababu nabafukuza kwa bona watu wanakufa. Kwa sababu noma sema huyu ni kambao mzee, huyu ni mama wako na mimba, huyu ni katotani, wewe unatoka pika kubambashi kuwa watu vile. Bakao kumpembeni na mutoni ya Babylon. Ile mutoni mishwe kama ni Ruzizi, mishwe kama ni Lualaba, kama ni Bukama mishwe bakao kumpembeni ya mutoni. Beko na ria jua Sion. Where we sat down. Wape walikala, beko nakumbuka Sion, beko na ria. Na she leo, nyo tuku nakumbuka ile wakati ya pe. Okay, mauta kama mtu mbaya, wakati natukua ampe. Ile wakati tunakumbuka kazaiwa dans la paix retrouvée. Ile wakati ile. Unatoka premier kwa masomo mpaka ado, unapata diplome d'etat, unaingia kwa university kuna bourse yako, unapata mapoint mingi ba kutuma kubulaya. Donc, tunaanza kukumbuka ile wakati ile. Lakini bakwa mtuchezea tena. Attention, ishimepeleka shilani. Lakini mkumbuke ni nini inafanya ke tukuye hivi. Jua tu Israeli zamani kama namkosea Mungu mwa watupia mkongo. Bon, njoo ile mbele kama tunasoma mkitabu kia Daniel chapitre 9. Le Daniel chapitre 9, ile kitabu kinamuka Mungu kinasema j'ai compris par les livres. Mina comprendre kupitia vitabu. Aina mtu anasema anasema Mungu anasema Wewe bilota ndoto bilona vision hapana. Donc comprendre kufatana vile vitabu vinasema. Asema ile hii mambo mkiona zofanyika mnasema mimi nataka kumirudisha atashe leo. Hii mambo tukunia Faransa Jésus anataka kurudi. Donc ile mateso kama inapita magumi inapita kwa hiyo Mkristo. Yeye asema vizuri vinataka kufika. Mambo tuko na miambi kama tunaonyesha mafoto yetu wakati mwa tulikuwa na Yesu mwezi atakuichika. Amwele kuichika. Paulo mnashikate mwanzo pengine kwa watu. Kuko wakati mmoja tuna mateso napita. Ngeza mateso ilipita sana. Tunato katika msubuhi. Benediction inakuwa tunavoyager. Atakuwa na chakula mais tunashangaa makuta ya kuvoyager et tunavoyager kwa ndo kazi ya Mungu. Tuna mkanisa bantu bao kwa polisi. Kule polisi bantu bao peleka tunafanya kwa bantu wengine. Kwa hiyo tunatuambia sauti ya Mungu kanisa linanepa tunapata tena baraka tunavoyager paka vile ndio tulikuwa tunaenda leo elebam kazi ya Mungu. Hivi mbele tutaimba kwa mwimbo mmoja avant kushika kwa exhortation juu sheba toto ya Mungu pale unaingia mkanisa unaangalia mama baba wale tabita mbara kwa kichwa unaangalia wengine wanavaa tumashipe tufupi mbita kumbele unaimba roho inakuuma unamnipa sina shima kumbele au ya monanga kwako kwa kuombea mbona unatoa sadaka umjaribu Mungu wewe inakuuma sasa kanisa na kuya vileo unaenda kuangalia baratoa kitunga kinene hivi kiasi kia makuta mafuta ya mingi unaenda pasteur tutango kwa malari docteur alisema unjeko tu pompa mbili ya mai ni $5 unisaidie kwa $5 ni saidie so hakuna problem una imani chache wewe pika magoti nikuombe pika magoti wanamwombe anakuja kunyumba mtoto anakufa anakuwa kusaidia kwa sanduku na mtoto anakufa huko. Sasa pika magoti nikuombe Mungu atakusaidia miracle Mungu na miracle fanya kuamini. Anamwombe miracle ifanyike. Ndio kuteswa vile. Jana ni mambo ya Mungu tena. Kuna vile ilikuwa kama zamani. Kama anasema kama una makochi mbili kabula yako mwingine. Abakuomba sema chunga muntu akwa kulombe njoo mupe. Tumkese watu wa mingi. Pasteur eko na mavila, mimi na changer mtoka sama chemise. Mikula bila tuko kama kulupa kef. Bantu waone vile kitata voile. Même mkanisa 80% avant nakage. Il est 10% ya bale ba mwivi bantu ngawa muleta.
bone ba makuta benya leta ndio na mutoya bone bambia msa ba voter aba bone ba mwinja leta. Mani mambo asikitiko. Wewe na mie na share patiko vyo na wazako na ria muru yako. Mungu jua nini vinafanyika hivi. Jua na shit na ria mbele ya Mungu. Mungu jua nini paka kwetu. Tengia mamikini ngine Mungu amani tu bien. Kama ningia kwa mfano Mozambique. Au tena mateso kwetu. Mateso ya kule ni njala. Kwetu mwana $100 unaweza fanya mwezi mbili tambili. Mozambique changer $100 kesho inaishi. Ndio mateso kama modela ya kuchanga. Sasa shey atukombani chake bale bona iba makuta leta bale bona iba bintu nani pomona manyumba abantu kuiba mabintu abantu kuenda mashamba abantu kuiba pana shey tukuna kombanisha mais primo baya kwa tukulomba tunasema mambo ni roho. Mungu asumbura na bantu mu roho. Roho anakuambia leo ushende muvili nenda muvili Kongo mkuu na vunjika. Wewe nikataza, si Mungu alikataza ukupende ushiki. Hivi tutaimba mimbo. Njoo tuelezea Mungu anapenda tufanye nini. Tunaona ile mkini yetu ni paradis kwa wajala paradis. Mungu jua kumiprouver. Jua chola bushingishi. Fetu la muke. Bantu bambari. Toka machine kuma Japon. Tunaona wao kusodimiza. Ba japonais bambari. Basi ile mkini paradis wole mbio na kuyi. Bantoka Amerika, bantoka huko bari, tumamekipu, mavillage, tumanini, banakuwa kukimbia kwetu. Mesha tuone, leo ndio wanawasa, bantu wanaanza kuwana kwa bendi, manini, sasa ni juu coltan, diamant, mari mingi, fashi yote, kukolwezia to, watumula wese, watumula kuta cobalt. Donc, mkini yetu ni mari paka na kumeno. Mebeni shewe ba mashikini ba mwisho bio contradiction. Comme on angalia ba benye ba zairwa tuko très intelligent. Mu domaine yote tuko ba excellent. Ma tuko na njala, tuko kufanya njala, tuko kufanya malari, bindu ya vile. Ni si Mungu anatuonesha. Sha tukombanisha wale wana wale wanaiba. Sha tukombanisha mwili na damu. Lakini tunakombanisha maesprit. Joy. Taimba kwa mimbo mwapa mwana mwe wote, tuombe. Juu, bile tutasema. Pamwe kubishikia, inafai Mungu akufungulia akili. Mwana matangi ni kama ndo kanisa, nashikia, sinjo vila. Mtu wanafundisha, watu wanalala hivi. Ala tu, banisha kubili, kanisa leo kwa tu baridi. Wengi walikuwa baridi walifunga mancho. Na lalo na lota ndoto ya bien, wanamuka msuhu ya uiwe tena. Mimi ndoto ya bien. Mungu alikwambia wewe ufanye hivi, ndio utapata bila natafuta. Univisabu yote. Ba mingi bana lotaka bo batajiri, bona mafranga, bona ubiri, mamiraki na mfani. Na wewe alikufa tunawajika na wewe ndoto upo wewe maskini. Sasa leo mfungule mashikio, ushikie Mungu anapenda kuniambia nini. Paka vile Daniel bila alifanya, ndio Mungu anapenda na wewe ufanye vile vile. Imbo haleluya hosana na Yahweh. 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 Umisimasia kolona gana Yahweh. Imbo haleluya hosana na Yahweh. Umisimasia kolona gana Yahweh. Imbo haleluya hosana na Yahweh. Emeli masia kolona gana Yahweh. Imbo haleluya hosana na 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 Yahweh. Ana Yahweh. Ana Yahweh. Ana Yahweh. Ana Yahweh. Haleluya na Yahweh. Ana Yahweh.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
wa salama wa milele wa baraka, wa baraka wa milele wa baraka, wa baraka wa milele. Amen. Amen. Hivi tutaomba, tutajiombea, tutamwimbana moyo wale Mungu anashikia hii na bale wote watashikaka hii mambo Mungu anataka kuambia abantu. Mungu atufungule mashikio tukomprendre vile Mungu yanapenda tujue. Jumenezi nasema nitakufinga. Wako Kinshasa yeye atashika sema tamutukana, tamunjirie. Wako Lubumbashi yeye atashika sema tamumodire. Donc, mwile façon où ta comprendre. Inafaa ukomprendre vile Mungu anapenda wewe ushikie anapenda nini. Mungu apendake bantu bakuteswa, Mungu apendake bantu ba magonjwa ba manini hapana. Mungu anapendaka bantu tukua na salama vile Jésus anasema je vous donne la paix. Je vous laisse ma paix qui dépasse toute intelligence. Pas comme le monde donne la paix. Asa ile amani anatupatia aina sa vile dunia letaka hapana. Donc hivi tutaomba tutampikia Mungu asante, kisha tutaomba Mungu atufungule akili, amefungula moyo akili ukomprendre sauti ya Mungu. Tuprie. Baba Mungu wa kweli na Mungu wako mbingu, tunasema merci juu ya bushiku ya leo. Leo ulipenda priere yetu tuipartage na bantu wote dunia mzima, bale wana tushikia na bale watatushikia. Jo pale Mungu, ile grâce unatupatia she ya kukomprendre ma écriture na comprendre ma événement kunafanyika. Jo tunaomba pour par la puissance ya Esprit Saint, Mungu tufungule akili, utufungule masikio ya roho, utufungule roho yetu. Bile wewe unapenda tujue kwa hiyo wakati, bituguse, bitusaidie tufanye bile wewe unapenda. Mungu zaidi mambo tunayadrese juu ya bazaiwa bote. Mungu wangu baishikie hii mambo, iguse kila mtu na isaidie kila mtu kufanya mapenzi yako we Mungu. Hii mambo ule yote ataishikia, imuguse, imufungule, imupatie nguvu ya kuitumikia ili apate kuona pe ndani ya via. Mungu tunapenda tu ni kustope mauaji, kustope mateso, kustope problemu yote ku Kongo. Haina muntu anaweza kusove Zaire la pana. Haina muntu we mzungu meushi au mabomba pana. Ni we Mungu. Mungu tunapenda hii connaissance tuipartage na bantu wote. Gloire yako nokana. Mungu asante sana. Yote tunasema katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Njoo vile mama Rome kuna sumburie siku ya leo. Sumburie tuna bantu bote bashikie. Na paka tukashi benyewe penda tu bantu bote bashikie bayue ni nini. Kuko bengine barizalika muma 1980 deja. Abakone bile chez tuliona. Chez tuliona unazalika kwa maternité ya bule. Mama ko kutoka kwa maternité baba kwa na mujama bikuembe manini ni bikelekele fura ju frange ku yako. Muntu unafunza masomo tu kwa universite. Nuna muyomba yangu, nuna le petit frère tunasumbulaga naye. Baba yake kwa universite ile wakati. Aluza motoka za nyumba, jua nini? Bakona balipa franga ya mingi. Donc, bantu wanatoka mapengi ne bako nakimbira kwetu. Na tuchanger na sali tushi imagine ni bia somana. Baba kwa ba Albert, bako Ntambwe, bako Zabanga, bako Mpanda, bako Kabongo, Ilunga, bako Mantia, etc. Bantu wa majina bankambo yetu. Sasa pa leo tunapasha tunasema kwa bintu vingine mufungule mashikio muiwe mateso yetu yatokea wapi. Juu wakati tunazalika mtoto kama anazalika kwa innocent. Epa kuambia ba parents ba kasema munizale. Chez ba parents jo tunazala batoto. Na tuko responsable ya malheur ya bale batoto na Mungu atatulizaka pourquoi bale batoto abakokomee bien au bakaba shege bona teso avec. Na bale benda kufanga busharati. Napata mimba unatosha ile mimba ile mtu anaku uko muuaji.
Ka unalipikana masaji, unalipikana makofi, unalipikana poison, unalokana, unalipikana dawa na unatosha mimba. Kwa hivyo Mungu mauaji. Mungu atamilizaka damu ya wale bantu Mungu naua. Na ule wote bampatia franga, anekala kimya, anaacha bantu wenda kuua, na ule bakaramusha le bantu, na wewe uko muuaji, na wewe unaua. Atuseme mambo ya ba politicien, zaidi tutataya yako tu bale banajiita kwa watumishi wa Mungu. Kitu ya kwanza kama tunaangalia beba tufundisha mu histoire kwa masomo, bananza tu ba mwa sema Empire Luba, wa Empire Lunda, wa Mkongo. Avant bile kulikuwa nini? Bantu fuchika. Mekatu mfata bema mabitabu manini, tunaona kumbe shinjo wa fulani. Shinjo kumbe tulikuwa bien zamani. Bamishi na kula pa. Mshweke confiance mbele wanatoka batumishi wa Mungu au ba politiciens wa nini. Confiance yetu kwa Mungu. Mungu anaweza kufanya tempete na kufanika, unaambia mjina Yesu Kristo tempete shimama inashimama. Sasa vile Joshua aliambiaka jua shimama pa ile fwashi kashimama pale. Akakombana vita ikaisha Jonathan. Na wewe juu Mungu a tout créé à son image selon sa ressemblance. Ileza tutosha majina kama mtu angopanga jina na kudomine. Professeur mnampanga jina monsieur Balé. Donc mnamudomine ule professeur. Donc kama mpanga kijina kiashoke bankambo yako, maiko mutumwa wa ile kizazi. François, kizazi yana mkayaba François, awe kama ni kimujimu kani, awe kama ni kidemo kani, o François, François, niko Marcos, ile majina ya mijimu ya wazungu. Na sisi tuna mijimu ya kwetu. Mimi sema mambo mijimu, mimi sema mambo ya Mungu. Bakia original. Kama mtu anafundisha mambo ya bien, akwe politicien, akwe prêtre, akwe mupasteur au nani, kama anafundisha mambo ya kweli ya mubible, tuichike tutumikie. Bali tuambia sema turudie ku mambo ile makambo yetu tunaanza kufanya. Baranza kwa watu tuko vierge. Leo tunaanza kufuata bazungu, sano batu tuko na droit ya kufanya sex mu age yote. Leo bazungu mwanamke na mwanamke wanaoana, mwanaume na mwanaume wanaoana. Bila skandal. Zamani kwetu mwanamke mari anafanya bikwembe na iko na lupete yake. Uliko divorce na lupete yake. Uliko veuve na lupete yake. Uliko libre ona mfano yake kuvala. Donc tukua distinguer ilikuwa heshima. Mtu wote kama mwanamke tunamwita mama, kama mwanamke tunamwita baba, ya kumheshimia. Mwanamke anaingia motoka, mobus au motra, unamwachia kiti. Tunasaba ndio watuzala. Ile respect kuya, unaona mtu mkubwa, unaona bifurushi na mbe, au anatokea wapi kwenda unambebesha. Juu zamani kwa arrière pensée. Ile mambo nafai tukumbuke kama hatuna vile tulikuwa kwa zamani. Mshikeni niambie. Ikizazi kyote bazera bote abakone ile mateso kanzia. Ilianza wakati Leopold anasema ile mashamba yangu ile Kongo, ile Zaire ni mashamba yangu. Ile alipanga jina sa Kongo Belge. Juu ya kutudiviser. Aba boni ba Kongo, abani baluba, Kongo tsa abani baluba bakatanga, abani baluba Shankadi, abani baluba bakabongo, bantu diviser kabisa metu batota muntu moya, mu Kongo, mu Luba, mu Ngala ni tu bantu batota muntu moya. Njoma tunafanya ile banaita Zaire. Tukubaza angaria mu total tukia Kisangani. Hata tokea ba Kongo, hata tokea Lubumbashi hata wapi kutembea kwa sawa sawa. Naona kusema ule pasi c'est ça congolais. Ça faut les avocats. Ça aussi que vile wanasema ule Zaire kabisa. Donc bacha kutuyua tuna identité. Cha tuna sabantu bengine bona tafuta identité. Mon excusez nous sa imam. Nimefundisha sema mission ya kanisa juu ya Zaire. Kanisa ni wewe temple ya Mungu. Mission yako juu ya Zaire ni nini? Tuko na bantu wanakufa. Banakufa na malaria, ma Ebola, ma sida, ma mfwenke, banakufa
na manini mvita bantu bakata bipanga lufulu moya atroce. Parfois mina fungulaka internet nafunga nangara kuma information nangara nafunga una muntu wanamkata kichwa wanamkata tumikulu vipande vipande we muntu ona tele ile buluma ile boka ya muntu no choma bantu munyumba jua ni jua ngatale mambo unapenda bantu wafanye marche unabaua donc ile mambo kuna tuma kabisa tuma kuba mingi banakufa jua vile donc atendela kuendelea kufa vile bilianza je mu 15e siècle ulikuwa papa kunaangalia katoliki yote na dunia mzima alisema muntu mweusi ana na roho iko saa nyama Mungu alimuumba juu ya kutumikia mzungu ndio pale mateso yalianza kwanza kutubamba kutupika dunia mzima hakuna bantu bateswa sasa shema bantu tesa babantu kende mu États-Unis tokutana babantu kende mu Canada babantu magotolu fashion bale oteka ba esclave babantu te bakuta biko mu Zambia mu Congo biko na mu Rwanda mwenyewe biko na mu Tanzania biko mu Congo Brazza biko mu Nigeria ile fashion banoa bota bala babantu yo bateso jele mateso ti lewe bakuambia sema kama naangalia bien mateso yote tunatoka bon kila mtu anayo magumu yanatoka mateso yote tunapata problemu yetu sheye Biblia inatuambia hivi tunaweza kusoma kwa kidogo tusikie vile Biblia inatuelezea tuyue ni nini quand tunaangalia mkitabu cha Efesiens chapitre 6 verset 11 kufika paka 13 nasema revêtez-vous de toutes les armes de Dieu afin de pouvoir tenir ferme contre les ruses du diable car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang mais contre les dominations, contre les autorités, contre les princes de ce monde de ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. C'est pourquoi prenez toutes les armes de Dieu afin de pouvoir résister dans le mauvais jour et tenir ferme après avoir tout surmonté. Donc, inatuambia hivi. Sha tukombanisha bale bantu tukunona na macho. Jubale bantu, kama ni muloji, eko na uwa bantu. Nigile ki esprit ya buloji kundana eko na uwa bantu. Mutamuwa ule, kitatoka mule kinengia mwingine, enda kuwa bantu. Mutona ule politisyen kwenda kurusha bantu kwake. Juu ya mari, bantu ke bantu uwa, banampa efranga. Aina ule muntu, nitapatia example. Leo anasema no, mga mnakatala kwenda kwa election mimi naenda. Bote wanachika kwenda kwa election. Kisha leo namkataria aba ni walichika sana no tushende kule kwa election. Aina yeye ule muntu. Ule muntu hoya yake kwa mzuri. Ni kile ki esprit ya kuwana kile kia ma division ndio kondani yake. Tukana ba passer ba ine sama tuna kusutenir huyu mwivi. Una muntu tubia mwe passer wa kanisa au we prêtre. Unayasa huyu muntu antoka mkuwana. Anakuya ona mwambia macha kuwana. Unampa na komonyo. Na sen anakuya meza ya Bwana. Unamwombea na kumwombea kwake ndio ndio kuomba. Angalia bale bantu ni bantu yetu. Akwe soldat, akwe policier, akwe politicien, akwe pasteur, akwe prêtre, akwe chef coutumier, akwe mufumu, akwe muloji, bale bantu bote ni bantu yetu. Asema ma esprit ya domination, ndio nisha kuba dominer. Utona mwingine ki esprit kisha kumdominer, ewe ndakuwa bantu. Eko nafanga mabavortement, huyu mtu eko nda kuvioler babato benyewe, huyu mtu kila mtu kuna mabibaya yako nafanya. Hakuna zambi ya munene kupita enzake. Aina sa juu ariba makuta ya commune, jo muntu mbaya. Huyu ariba makuta ya desne kujenga masomo, jo muntu mbaya. Huyu ariba makuta kanisa, jo muntu mbaya. Huyu aripatana mimba, jo muntu mbaya. Huyu aravorte, jo muntu mbaya. Huyu alogaba nduwa, jo muntu mbaya. Non.
Biblia inasema hivi, kama tunajitenga na bale bantu ni pamoja tutoke mduni. Tuampesha tu vivre na bale bantu, ba mwivi, ba loji, ba waji, bantu wa mifano yote, misorio, biula, vitu vya Biblia. Petro aliona, banamwambia, uwa anoba misorio, babikoloko fyo, anabiona biku pansani. Asa uwa ukurie. Shosu kule bintu wa uchafu. Anambesa kile Mungu anadeklare kuwa kitakatifu, woshi kideklare kwa kibaya. Pasko ule muntu ni Mukongo, unamchukia, jua Kongo, waranza kuwa banduku yako. Pasko ule ni Mukusu, unamchukia, jua waranza kuwaka watetela. Pasko unamona ule ni nduwaka mbenye, waranza kuwaka bantu fulani, jua unamchukia. No, Mungu anakata. Jua mana mateso haitaisha. Unabantu unapita, paske ni shefu, desidaka, pomone mansoko, banjenge po manyumba, leo hatuna na nsoko, unamchukia muro yako. Ya fan kibaya, Mungu alaini mkini yetu. Uwe unafaa kibaya, Mungu andraku laini. Donc, chaque combattre bale bantu. Bale bantu, ma esprit, ma autorité de ténèbres. Regarde Daniel, encore on a prié. Après 21 jours, Ange Gabriel anasema ile siku ulideside kuomba Mungu juu Mungu a restore ile siku balinituma na Mungu wake pesa kilikompanisha miaka mingi sana, masiku ya mingi mpaka ile saa nani woko nendela maombi njo Mungu anilibere mimi na kuwe bima esprit méchant binezi kulomusha Zambia na kumbasha Congo. Bezo kunamusha Angola, inakumbasha Rwanda. Bezo kunamusha Nigeria, inakumbasha kama ni Perekani. Shabo shangala sangala ba Amerika, ngala ba Rwanda. Ni banduku yako wale bantu sawe. Bima esprit mubaya, Dieu nsamo kule njo kumiel. Allez, tomateswe. Pale mwana mwana bashukia mafoko bakombanisha, kombata doit piquer. Non, moi jouer jeu à Satan. Jouage à Satan ni nini? Ni quoi voler, égorger, détruire. Comme on a monté qu'on a égorgé, et qu'on a volé, et qu'on a détruit, ndani yake mko ki diable. Sasa qu'est-ce que Dieu veut? Parce que hawezi na wewe mpanga, ukapika na mpanga. Petro alikuwa mpanga. Mpaka ngao kumamba Jésus. Petro anasema la, bataka kutonea na mimi ngao mpanga. Kata nishikio. Jésus anasema ataona mpanga, atakufa mpanga. Jesus kwambia wale bapagana anambia Petro Samuel ba Kristo kama unaona mpanga na utakufa mpanga ngare lufu Petro akufa bara mutunjika kichwa chini mikulu yule. Sasa tuangalie mzuri munifate bien mushikie kile Mungu anatufundisha sheye na mweye mambo chetu tunapenda mambo hiyo bletu unafanya tunapenda mambo fulani. Ennemi wako Biblia inasema aimez vos ennemis. Enemi wako anaiba bintu yako, anaiba franga yako, anakupika, anakuchambula, anakupingia, anakutafuta wabandi. Enemi ana akamfuma sasa mule mtu mteso pasho mambo, anakuchukia pasho mambo. Ule enemi Biblia inasema umpende. Sasa njoo ule politicien wao voter en quoi député akifanya bombaya njoo tumchukia pourquoi? Parce que ni kabila ingine. We Mkristo kunanishikia. Mungu anakulomba hivi. Atukombanishe bale bantu. Tunakombanisha ile esprit unabasukuma bale bantu kufanya bile vibaya ndio nafanya. Mtoto kama nazalike kwa innocent. Ayue kitu. Dunia njoo na mgeuza kwa mbaya. Tunakuwa na buloji, kwa vaudou, kwa franc-maçon, kwa mabintu vibaya ma science occulte. Binaanza kumsukuma kwenda kutesa bantu kiba mafuta ya bantu. Wewe sasa Biblia inasema tuko na muvale maarme ya Mungu. Maarme ya Mungu c'est la prière, c'est la parole de Dieu, c'est le salut. C'est le chocoka. Nous sommes chocola chapeau ya salut. Vous savez nous sommes Biblia, nous sommes na épée ya parole ya Mungu. Mungu anakuwa na kuchambula Biblia inasema nini? Usiruche baba baba wengine. Mungu anakuescroquer. Hapana kurusha anakuescroquer na mpenda mkasho. No. Fanya bintu kwa buluma. Unamwona sasa mimi namhurumia huyo mtu. Mungu msamee ageuke.
Daniel alisema hivi, Mungu baba yetu wengi orumba mbingu na dunia na bije binonokanaka na biasha unokana, utuhurumie sheye na bashefu yetu na bapretre na banini na bankambo bamuyomba basangaji, tulikukosa we Mungu, tulijidetourne mbele yako. Wakati tulipata mateso atukukimbilie, tulikimbilia kubintu, tunaenda kumifumu, tulikimbilia kubukomvi, paske mtu alichuma maembe kwetu tulimpika, paske mtu alikuwa kushota mai kwetu pasho kuloma permission tulimpika, tulifanya mambo mubaya paske ule mtu mtoto wake likonga mtoto wetu anakufa na sisi tulimuua. Kuomba buluma. Angalia ule mwanamke msharati balimpeleka mbele ya Jesus, loi inasema mpige maibu akufe. Jesus alibauliza ule aya afanyaka zambi okay wa kwanza kulogota riba kumpika. Bon, huyo anaiba makuta leta, huyo anaiba madawa kwa hospitali, huyo anaenda kuuana, huyo anaenda kulokana, huyo analanda, huyo anaescroquer. Mwebo bali bote ni bantu ya zambi. Oshi bwana sana mishifanya mazambi ya mingi. Jesus anasema ondoka pale mishikuyuwe uwe mutenda maovu, unatumikia Satan. Donc weye atona shima wako mbeleko na ubiri bantu, una ubiri paka bakabila yenu, una ombeka paka bantoka sadaka, uyosoko mbali na Mungu. Hii mambo ikufungule mashikio pale Mungu nalala, shetu apika magoti unalia kwa Mungu. Uye lufu aluambake paka ule muntu amfanga bibaya, uoko mutakatifu unaweza kufa kesho, unaweza kufa leo. Kama unakufa ten rapport kantundo patia Mungu, opa na shontaka bantu ule fulani anafanga hivi, ule fulani anafanga vita, fulani anafanga hivi, ile kabila fulani, ile pays tufanga hivi na wewe pana balawa mabaya benjako na mamikina bengako. Afu weye kama unakufa leo ten rapport kantundo patia Mungu. Yavyo na shimangaya benjako, yavyo ni na batoto wako une baima chakula, yavyo ni baga mamangoa wa ndugu yako, au yavyo ni ndako kuiba bintu mopitalo, au ni baga minja mashamba abantu. Ni rapport kantundo beka mko muvivu nakatanda kutumika kwa muvivu kwa mwenezambi au tonaka Mungu. Tuangalie bien na bazungu na beushi na wewe walifunza wao kufunza, tunayasema Mungu ndio arumba mbingu na dunia. Na kama unakufa leo, esprit yako itenda wapi? Kama mtu manema nasema umfanya kufaka miliona mjimwake, njoo wakati yake yeye na angala na waya hapa dunia. Kama wakati yake inaenda kwa Mungu, tunataka kumpa Mungu rapport kani ya buisha maembe na mamicha bantu bushiku bantu solala ona maembe kwa mamicha yao au mashamba matembele wanda kuchosha mlombe mjua bangu kwa bantu uona isha na kuiba. Na osha angalasema ula riba makuive kushikami njoo zambi, ule riba biki ya rafiki yako masomo haina zambi. Au we professeur uliwa mapapier ya nani ya ma examen ya batoto wenda kujisha ula kushankalanga na uko mwivi. Donc ujangale mbele uko mwivi, pika magoti lia kwa Mungu. Mkitabu kia Chronique wanasema ile pays inaitwa na jina yangu. Kama bantu bana nyongopa me Mungu, bana pika magoti, bana tubu, bana ria, bana detourner kwa mabaya yabo, minte basamea mitatunza nchi yabo. Mangara ile kizaki malari, uya nkikokotea huku, uya nkikokotea huku, uya nkikokotea kingari nguva kia pomoka. Pale akia pomoka, njo wakati yako weye na mie na piangu hapa tupige magoti turi. Bushikwa ina saa ya kulala. Utalala hivi masashi inaanza, utakimbilia wapi? Sajua kumpeshele masashi yanze. Uwe pika magoti ria. Jesus asimambia tempete isimama ikikala kina. Hapa jua tunataka kunaambia matemoignage ya bile bintu Mungu anasha kufanya. Chako naka fujo nengia mu quartier. Bango nazo pikana miti mipanga. Unasikia boka wewe niambia sasa. Mimi nimpatia uwezo wa kufukuza mapepo. Oh, mimi ninga maombi. Naanza kuomba katika jina la Yesu. Pepo ya uwaji, pepo ya kupikana,
pepo ya Bukomvi, pepo ya Bishilani, mademo yataleta fujo mkateo. Ninaifunga, naikemea, niko naomba, nikuwa kimya, nipaendelea kuomba. Sasa mnaisha kuomba, natoka nje. Sapa kwe Bukomvi. Siku ingine, imamu na sayi pita mkatoka. Siku ingine, mkate yetu ngwenga, bushiku baimba, wana, ampushi, utasaba bantu bwana jikomunike. Mpaka vile, ampushi. Sasa pale bantu, hakuna kulala, baba, nyonga pa nshingo, nini, busubuta, shika weko malari, wiko ozi, nini, mpaka mkate, muringewa mashikini, wakati mateso ilipita. Siku mwana nasema, baimba, bushiku makelele. Na la mga sa leo, na wewe autorite mungu atupatie. Katika jina la Yesu, wewe pepo kama ni ya buloji, kana ba franc-maçon, kana ba imbo na ba mpushi, Mungu ndio alibamba mtoke ndani hapo. Nikaomba we kwa kimya ile samiliso, amen. Kwa deja kimya. Asubuhi, beo anambia leo tulala bien. Tulikuwa pamkini pamoja hivi na mtumishi wa Mungu Pastor Patrice. Mungu ambariki, endelee na kazi ya Mungu. Papa mkini natoka kulumbashi na kule mkini. Roho inambia wende bushiku. Sawa. Mungu mshumwa mijimu maloji ça au nom de Jésus. Comme on appelle faire tout faire. Menda ti pita makaburi pita mamitoni ni bali. Naanza kuimba mimbo wa Mungu niko naimba. Fika pa mkini nakuta bantu kwa nje. Gasoma alipokea pastor. Mimi mbesa pastor unakuya. Nasa ni nini? Asema hapa atukulale hapana. Ufunge kama matu bubu, mama utabaloji nini? Sasa tusikia mimbo. Tunatoka nje mauti vinakimbi. Donc Mungu roho nyongoyo sasa ni kama meo watu sema mshongope. Ile determination ilikuwa na shetani alionea mbali anapita mbio na kimbia. Donc kama unakamata decision ndani ya ile decision unakamata shetani anapita mbio. Shetani anaongopaka décision ya muntu parce que nous sommes créés à l'image de Dieu selon sa ressemblance. Muntu atariba vitu yako aliba makuta yako aliba nini mfate pole kama ça n'est pas tout méchant kama iko méchant macho tu prier Mungu atakupa bingine. Aina sana ni opium du peuple ile wanaambia watu mkanisa toa sadaka toa dini nini tangu mnaanza kutoa kuna changement non. Mungu ni baba yako, we dada, we nduku, we mtoto. Mungu ni baba yako, kama unapiga magoti unalia kwa Mungu. Kama ni sasa no, mimi hata makaja yangu mimi nitaipata. Utaanza kuomba, usijulize utaipata wapi. Kaja kwa toka kwa politiciens, toka kwa kanisa, toka kwa ndugu yako wa rafiki. Mungu ndio atafanya miracle, unapata kaja. Matemoignage yetu tunaiona, tunataka na tunaendelea kuiona. Hapa niko nimeambia bitu vya mingi nisha kupotesha shongope na nune ngala kupata vya mingi na Mungu endelee kubasamea bale kuna niba bale kuna nilanda basamee na roho ya mweupe basamee na niko naomba Mungu asaidie pe yetu Mungu arumie kwanza kwa nkambo yetu bailunga mbiji ba Kongolo mamba ba Mwanta yavo ba shefu wote bale Mungu aturumie. Kama unafuata bien mhistoire bona sema bali washefu wanasema Mungu ndio alituweka bushefu. Bila kweli Mungu ndio aliweka bushefu. Naenda baba madawa ya mashetani. Ndio na Mungu anatutupa. Mungu anasema kama unamtupa Mungu utalima mashamba, utakula bintu wa mashamba, mwivi atakuwa na vikulia. Utakulia ujibe. Una watu wakulia katubo baba konde. Kama ananepa ni diabete. Ndio vile bien la bénédiction à Mungu ya malari. C'est pas normal. Pas que bila tuma hospitalo. Ria kwa Mungu tubu mazambi. Peni usha kuchukia muyomba yako, peni usha kuchukia kambo yako au muloko yako jari baka maguta yako anaosha nyumba na kimenda kubulaya. Unamchukia. Ile kuchuki le yanele bisilani. Benaweka barriere Mungu ene kukuchibu. Ato naomba je, utaosha mabintu wako na toa sadaka kanisa au utapatia mkintu. Anania na Safira baruzisha bintu yao banafuchika kipande banawa mnanda Petro njo yote mari yabo ayasa muntu alibapa yabo
basi balifuchika ingine Anania akakufa. Safira akuya bamulize ile makuta jo yote banakuwa leta hapa asema nje simona baba ndo bona kuya bantu mujika bwana yako na anaonekana kufa. Hakuna mtu alifanya kilio. Boto alipika mikono saa mapenzi ya Mungu inafanyika. Donc pamoja wewe una rankini muro yako. Wewe upendeke babemba. Wewe upendeke batabu. Babangu bangu wapendake. Wewe upendeke loko bantu fulani vina hivi. Wewe yuasema batakujika na ile mambo na batakutupa momoto siku ya mwisho. Hii mambo tunaambia mission yako tubu mazambi yako ya bapara yako ya ma generation na ma generation. Hivi tunaweza kutimi yetu nini? Ni vile bibaya batufundisha kwa makambo yetu. Batufundisha wende kufanya kudawa, wende kwa mfumu, uomba mijimu, ulifunge mankamba manini. Bile bintu ni makutumi ya mubaya, kutumi ya bien. Sema avant yuko kujifambele kusharati oa bibi yako mwekale naye. Miaka na miaka pa unaoa leo kesho na divorce. Unaoa leo wewe ndio wako waka babibi hapana. No, huyu bibi ni mbaya. Oh, jua nini ni mbaya, oh ni mwivi. Unaoa wewe ni muloji. Unaoa wewe ni madawa. Na ndio batakutupa kama moto. Wewe you are king. Upande, ushuke, upende, usipopenda, ukatale, uechike, yu asema bila uko nafanya témoin ni roho yako. Roho yako ndio témoin vile uko mwivi. Roho yako ndio témoin vile ndio kufanya busharati. Hata vile unavala manguo, unavala jwani, juba banana wengine bakone kanisa. Unavala vile jwani juba na mke baba fifi ba bien bakone mkanisa. Unavala unapita kumbele unaimba, unape babaoni manguo unavala. Ile manguo itafanya ke ukue vile uko unajiwasia. Ni maombi kujishusha ndio tona kama unataka commissaire des zones Mungu atafanya wako commissaire des zones na nasaidia bantu. Amen. We député, we ministre, we nani ujangalie bintu nafanyaka hapana kusema ba opposant fulani ni chef yangu. No, we angalia mabaya yako we moya tu, mazambi yako, mazambi ya wazazi yako, mazambi ya chef yako mkini, mazambi depuis zamani. Wakati Mobutu anaanza kuchezesha saka yonsa aina ya alianza ibantu ndio alianza leo no Moise Katumbi aipa kwambia bana wewe unamchezea Kabila pa kwambia bana rais bon est-ce que anamemba sasa kumchezea bibi muna bebe zamu bipata memoza kuimbia mnacheza njoo ile masaka ya yonsa tuleta mateso leo Mungu anafanya mambo ya bien. Shukuru Mungu. Sasa Mungu asante sana huyu dirigeant tuwekea anafanya vile mapenzi tunapenda. C'est tout. Tumchezea Mobutu, mwembea nini? Munyumba foto ya Mobutu. Uingie foto ya Mobutu. Wendo foto ya Mobutu. Njele mateso ola kuabudu Mungu, tunaanza mabudu ye. Nale mafoto mu manyumba sasa ni foto ya Jésus, ni foto ya Maria, baba foto ya bazungu bale munayo. Nari onaga Jésus, unaya rangi yake. Unaya vile eko. Biblia inasema bajufu bakwa na nywele mrefu. Bile tunaya mo Jésus a mancho bleu, mancho vert, nywele mrefu. Mwe kitabu Jésus eko mancho bleu. Mwe kitabu ko mancho vert. Mwe kitabu ko na nywele mrefu. Mwe kitabu kakonde, kitabu kicha mviringo. Sasa Jésus ni wakwele wapi? Tunapika na magoti kwa Yesu ni wakwele. Shiko monta kile kidemo magia kupika kinkono. Njoo na mwendelea kuteswa apende kushikia. Anataka nasema tuna uchungu mno. Misio yako wewe haina tena bawazo kwa kuombea. Utusha kwa mimi ni mwana wa Mungu. Misio yako wewe ni kuombea Kongo mzima. Lia juu ya Kongo. Hapa nasema Mungu Kabila kufa. Hata kufa Mungu atamuongezea miaka. Mungu anakupini huko na chuki. Ombea yako mambo. Mungu saidia pei ukoke. Angari, tusama Mobutu atoke. Anatoka patengia mwingine. Mnampenda tena. Patengia mwingine sema mtampenda. Patengia mwingine mtampenda. Patengia mwingine mtampenda. Donc, Mungu pana kupenda changer paka bantu. Mungu anapenda mbele wewe uchanger. Kama wewe leo unakuwa president, utafanya. Utapata bantu nini?
Kama leo unakuwa commissaire de zone, unakuwa député, utafanya nini? Tunasikia bengine wanaambia ba député bengine wanaambia watu sasa na amkuni voter mie juu nisaidie mwe. Sasa bo député wao ni bani? Donc sha tukombanishe mwili na damu, bantu yangu munishikie eko. Tunakombanisha ni maesprit ya bwizi, ya mauaji, ya maloji ainsi de suite. Bengine wanasema tufanye pacte na Satan. Dieu a paix. Satan takushikia. Atakuwa mbele wewe. Unakufa na tena moto. Tufanye attention. Siku ya mwisho Yesu atambia bantu mwende kule ondoka pale sikujue wewe mtenda mabaya. Ule wewe unashonda sana mtu mbaya. Siku atakufa utakuya hapo. Alafu kama minuit atakufa 11h à la tour. Hier, Mungu anaweza kumpa ile bati, afu wewe. Est-ce qu'on a eu ça? Est-ce que tu as eu ça takufa? Ça ya wewe kufote yua. Fais attention. Nasema ile makanisa pale, inafaa uwe matonere. Nini? Bia kaskani. Tubu. Roho yako inakwambia kasa bila ufanga biko vibaya. Ile machuki kuna nayo muroi. Haupende kutumika na Makasai, haupende kutumika na Bakongo, haupende kutumika na Bazambia, haupende kutumika na Bangole, haupende kutumika na banamuke mu biro yako, haupende kutumika na banoya mu biro yako. Bona penda mbiro mpaka banduku yako. Baoga ministre, chef de cabinet ndugu yako. Secrétaire ndugu yako, trésorier, cabinet yote mzima. Sasa ndio Mungu atakubariki. Ndio na tunachoka na ministre ba mingi. Mamutosha leo ministre kesho ngoma mashikini. Kisha utakufa mashikini na hata na moto. Shita wako mbingu tunafurahi. Donc Mungu anapenda pa dunia ufurahi na kumbingu ufurahi. Sasa tufungule macho. Milele, milele na milele, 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 milele na milele, Alleluia, Yesu wa milele, Alleluia, Yesu wa milele, milele, milele na milele, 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 milele na milele, Alleluia, Yesu wa milele. Alleluia, Yesu wa milele, milele, milele na milele, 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 milele na milele, Alleluia, Yesu wa milele, Alleluia, Yesu wa milele. Baba aliye juu na Mungu wa kweli, tunafundisha neno lako, inatujenga na inajenga yeyote ambaye anaisikia. Saa tuko naomba mbele yako, utusaidie tuikomprendre. Roho yako ituguse, itupatie nguvu ya kukuongopa, itupatie nguvu ya kukuomba. Tushangalie mtu ule rumba kwa sura mfano wako kwa enemy. Tuangalie mtu ule rumba kwa sura mfano wako kwa nduku. Akwe mzungu, akwe mweushi, akwe mwanamuke, akwe mwanaume, mtoto, mkubwa wa kila nchi yoyote, tumuone kama vile ulimuumba kwa sura mfano wako. Mateso yetu ni juu ya mabaya yetu, ndio vile nasema. Ndio maana tunaomba huruma kwa ajili yetu, hii nyumba yangu, watoto na bazazi yangu na bankambo yangu na bashefa mikini zaidi yote mjima, bashefa wa Kongo, bashefa wa Ngwande, bashefa ya Wakusu, bashefa ba Salampasu, bashefa ba Wemba, bashefa ba Luba, bashefa ba Rega, bashefa ba Bembe, bashefa ba Uvira, bashefa gote bala rutuwekea batuongoze, batufundisha njia mubaya na makutimu mubaya, batitenga mbali na wewe. Juma tunaenda mbali na wewe Mungu. Tunaomba uturumie pei yote mzima. Damu inamwangika, mateso na nguga juu ya bubaya bwetu. Tunaomba Mungu turumie. Mungu chuki linja katikati yetu, ubakuzi ya makabila, mauaji, choyo, bwizi. Mungu tunakuomba uturumie.
Bantu baringia manjia madawa, na kutufundisha njia yako, baringia munjia mubaya. Batumishi ya makanisa, batumishi ya mankundi, batumishi manjia za kuachana, kama askari bakutuchunga, bapolisi bakutuchunga, bakutudefende. Oh Bwana, tulifanya vibaya mfalme, na kuomba utuhurumie mfalme. Tuko bantu babaya, tujitotume konte wewe. Jona tupatie mkini habari, tupatie mkini habari, lakini tunaendelea kuteswa ni juu ya mabaya. Mungu wangu tusamehe. Ulisema shatu kumbalisha yake mwili na damu, tunakumbalisha maesprit mbaya, lakini angalia tunakumbalisha na shewe wenyewe. Mumbaji turumie. Oh Bwana tusamehe. Mungu tusamehe. Tuko babaya, uturumie, uturumie. Uturumie mfalme. Damu ya Yesu, o rafiki, damu ya Yesu, damu ya Yesu, o rafiki, damu Yesu, o rafiki, rafiki, damu Yesu, o rafiki, rafiki, damu ya Yesu, damu ya Yesu, o rafiki, damu ya Yesu, damu ya Yesu, o rafiki, damu ya Yesu, o rafiki, rafiki, damu ya Yesu, o rafiki, rafiki, damu ya Yesu, damu ya Yesu, o rafiki, damu ya Yesu, damu ya Yesu, o rafiki, damu ya Yesu, o rafiki, rafiki, damu ya Yesu, o rafiki, rafiki, damu ya Yesu. Baba, aina damu ya bantu iteze kutuokoa nchi yetu ya Zaire. Damu ya Lumumberi mwangika, damu ya Chombe, damu ya Kasavubu, damu ya Chibeya, damu ya Mukendi, madamu ya bantu ilimwangika mfalme juu ya bubaya yetu she bantu, lakini damu yako ile ilimwangika juu inatuokoa, itaokoa na nchi yetu. Usiache damu kuendelea kumwangika tena, haiwezi kusaidia nchi ya Zaire. Ni damu yako ndio ilimwangika. Haina ya damu ya bale biko na kufa mupori, haina ya damu ya kufa kumvita kubeni, wala kumakasai, wala maprison, wala mamalari. Haina damu itatuokoa. Ni damu yako wewe mwana wa Mungu. Haikumwangike vya bure, ilimwangika juu ya sheba baya, ilimwangika kila mtoto mbaya mfalme. Utusafishe, utusafishe, tuokoke mfalme, ili wakati ya refreshment na amani yako ishuke kwenye nchi kwa jina la Yesu Kristo. Ngalaba na mke, banaume, batoto, bakubwa, ngalaba baluba, babemba, babembe, balala, basanga, Bakongo, Bangala, Basakata, Bambuze, kila kabila yote. Mungu, damu yako itakase nchi, damu yako itakase nchi. Oh Bwana, oh Jésus, Jésus, kwa yote tunaomba kufuatana ukubwa wako katika jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu wa dada, sisi tunaprograme kila siku tutenda kuomba juu ya nchi yetu. Nchi yetu haina amani. Amani inatoka kwa Mungu, haitoki kwa bantu. Kama Mungu anaweka bantu kuongoza bantu, tunawaombea Mungu atawasaidia. Ujiombee, Mungu atakupanguza machozi. Bila unatafuta, usespere mtu. Asema malheur à celui qui se confie en l'homme. Mtu atakupatisha. Atani ndugu yako, atani wa kabila yako. Unaweza kumlomba na kujia bila yako ampa bunga, kumeni muloji njoo na kulokaka. Alors, muririe Mungu hata kutupaka, hata kuachaka. Muririe Mungu juu ya mambo yako, familia yako, bankambo yako, dunia mzima, Zaire yetu te mzima. Tuyue hivi, basha kutufunga pa macho. Zaire mzima tuko banduku. Tuko banduku. Tujombeane, amani ingi. Ce n'est pas pour rien mkumari.
Mungu amebariki leo hata milele. Amen. Amen. Uwanja Nalija Berangani Jani. Mungu asifiwe.